sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Agyamankami kadagiti napipintas nga komentario kadagiti dramatayo. Iti daytoy a gundaway, maysa manen a surat ti intay ibasa ken ikkan biag ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Daytoy a pakasaritaan ket impatulod ni pagayamtayo a Dennis manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, diakon agpalpalikaw pay. Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Dennis. Tuboak ti La Union, ngem iti agdama ket addaak ita ditoy Macau. Naam-ammok ni Jackie iti balay pagiinuman. Sigun kenkuana, kasinsinada kano idi iti nobiona, isu a napan nagpalpaliwa daytoy iti kasdiay a lugar. Nagis-istoriakami ngarud kabayatan ti panaginummi. Inan-andingayko idi iti saem a pagdaldalananna. Inalak ti cellphone number-na ket inalana met ti cellphone number-ko. Gapu ta agpadakami idin a nakainum, saanmin a nalapdan ti bara ti bagimi ket nailaw-ankami. Ngem kalpasan daydi a rabii, kinuna ni Jackie kaniak nga awan rumbeng a pagdanagak. Ngamin, safe kano daytoy iti mabalin a panagsikogna. Ken no bilang man agbunga ti napasamak kadakami, ket dinanto kano ikamat daytoy kaniak. Madama met idi ti panangipagnak kadagiti papelesko nga agpa-Saudi. Dua laengen a lawas ti urayek idi sakbay ti ipapanawko, ngem naklaatak gapu ta kastoy metten dagiti pasamak. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Hello? Ni Dennis kadi daytoy? Siak ngarud. Apay, asino daytoy? Dennis, siak daytoy, ni Jackie. Jackie? Wen, kiddawek koma ti panagsarakka. Adda napateg nga ibagak kenka. Wen a. Kaano, ken sadino ti pagkitaanta, Jackie? No mabalin ket ita koman, Dennis. Sige. I-text-ko kenka ti lugar a pagkitaanta. Okay. Dennis, masikogak. Ania? Nagbunga ti pannakailaw-anta. Naammoan ni tatangko a masikogak, ket kasta unay a pungtotna. Ania? Kinapudnona. Kayat a dumakkel ti apok a bastardo. Isu nga ikallaysam ti anakko, Dennis. Ha? Pasensiakan no diak imbaga ti panangikuyogko ken ni Tatang. Ngem, Jackie, di met Pangngaasim, Dennis. Dika koma nagkedked. Amangan no ania pay ti aramiden ni Tatang kenka. Ha? Awanen ti adu pay a sao, Dennis. Ikasarmo ti anakko no dimo kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Inton bigaten ti ipapanko idiay Manila. Idiaykon nga urayen ti flightko iti sumaruno nga aldaw. Agan-annadka koma ditoy, wen? Dimo baybay-an ti bagim. Wen, dinak pakadanagan, Dennis. Sika ketdi a ti agan-annad idiay. Nangruna ket addakanton iti adayo. Awan rumbeng a pagdanagam kaniak. Kabaelak ti bagik. Agyamanak iti panangikallaysam kaniak. Iti likudan ti panangibagak a dikanton riribukan. No bilang agbunga ti napasamak kadata. Ha? Ammom kadi a manipud daydi a rabii, ket sika a kanayon ti adda iti panunotko. Mabainak laeng a mangi-text ken mangawag kenka. Ngem idi naammoak a masikogak, diakon nagpangadua a nangawag kenka. Awan parikut iti dayta. Kinapudnona, kasta met la kaniak. Kanayonko a malagip ti napasamak kadata. Ken maysa, rumbengna laeng met nga itungpalka. Ngamin, diak met paglibakan ti napasamak. Ket dayta la unay ti pagyamanak, Dennis. Sapay koma ta dikanto agbalin. No siak, awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak, kunak manen. Uray kastoy a biglaan, wenno saan a napakpakadaan dagiti pasamak. Nangruna ti panagkallaysata. Ammok, ken mamatiak a masursurotanto met laeng nga ayaten ti tunggal maysa. Nangruna, ket addanton anakta. Dennis. Saan a bale, ta adda met cellphone. Uray kasano ti kinabisita, ikarigatanta latta koma ti agkinnuntak. Iti kasta, agtalinaed ti komunikasionta. Wen a, ket agsingsingpetkanto koma idiay. Kanayonmo koma a laglagipen nga addan asawam, ket dandanikan agbalin nga ama. Wen a, uray sika met. Agsingsingpetka met ditoy. Laglagipem nga adda met asawam idiay abroad nga agtrabtrabaho para kadakayo nga agina. Kaanoka manen nga agpaw-it, Dennis? Ne, ket no kaipawpaw-itko laeng met kenka? Wen a, ngem naibusen. Mano met laeng ngay ti impaw-itmo. No adda extra a kuartam dita, mangipaw-itka pay laeng, ta ni awanen allowance-ko. Ania ngay koma ti extra a kuartak, ket ipawpaw-itko met amin kenka ti sueldok. Ay, ket idiskitaram a. Umutangka pay laeng kadagiti katrabahoam. Ammom met a masapulko ti kuarta, nangruna ita ta dandanin ti panagpasngayko. Sige, padasek ti bumulod iti katrabahoak no adda maipabulodda. Sige, ket agyamanak. Ipaw-itmo a dagus no adda mautangmo, wen? Wen, baket. Ita la nga mariknak ti bannogko. Ay, nagsasaruno met ngamin ti panag-overtime-ko. Alas 10 pay gayam iti rabii. Diak napupuotan ti oras, a. Ti nasayaat, agawidakon. Iti kasta, makainanaak pay. Masapaak manen a sumrek inton bigat. Adda nag-message. Ni Rolly a kabsat ni Jackie, a. Hello, bayaw. Kumustakan? Amangan no adda kuartam a mabalin a mautang, bayaw. Imbag la a paggatangko iti gatas ken diaper toy anakko. Diak pay ngamin nakastrek iti trabaho. Bayadankanto inton makasueldoak, bayaw. Unayen. Ti ammodansa ket adu ti kuartak. Dida ammo ti rigrigatko ditoy nga agtrabtrabaho. Ay, replyak. Pasensiakan, bayaw, ngem awan mabatbati a sueldok. Ipawpaw-itko amin ken ni manangmo. Ngem ipadasmo ti mangibaga kenkuana, bareng adda maipabulodna. Adayta. Naisendkon. Ne. Nagpartak met ti nag-reply. Awan pay serserbim nga adda dita abroad. Dika pay makatulong. Unay metten. Baybay-akon. Diakon rep-replyan. Apay ngay a dika met agpaw-iten, Dennis? Ne, ket no kaipawpaw-itko laeng idi napan a bulan. Mano laeng met ngay daydiay? Kurang pay a panggatas ti anakmo. Ah? Nagab-abroad ka pay laeng ngarud no bassit met ti ipawpaw-itmo. Jackie. Awan serserbim nga ama. Dimo met gayam maited ti kasapulan ti anakmo. Dimo met ammo ti obligasionmo. Pagbabbabawiak ti pannakikallaysak kenka. Hello? Inidebna metten. Unayen ti asawak. Nagsasakit dagiti isawsawangna a sao. Ti nasakit, naganak gayamen ngem dida pay imbagbaga kaniak. Dida man la nagisend iti uray maysa la koma a picture ti anakmi. Ay, unay metten, Diosko. Apay ngay, idi naminsan pay la nga aldaw a kunkontakek ni Jackie, ngem dina sungsungbatan dagiti chat ken awagko kenkuana. Ni Nanang ti umaw-awag. Hello, Nanang. Kumustakayon? Imbag man ta nakaawagkayo. Kaasi ti Apo, nasayaatkami met, anakko. Saanka koman nga awagan, ta diak kayat a masingaka kabayatan ti panaginanam. Ngem ne, kakaasi met toy anakmo. Ne, aniat' kayatyo a sawen, Nanang? Ay na, lima nga aldawen a saan a nagawid ni Jackie. Imbatina ti anakyo ditoy balay, nga awan man laeng kunana met a mangibati ti igatangmi iti gatas ti ubing. Ania? Napananna kano? Ken apay a saan a nagpakada kadakayo? Saan a nagpakada. Basta pimmanaw lattan a kasla aso. Ket no dinak pay kasarsarita ti asawam, anakko, labsalabsannak lattan ditoy balay no kua. Ala, bay-anyo pay laeng, Nanang. Kasaritakto ni Jackie, apaman a makontakko. Ay na, anakko, ammok ti rigrigatmo dita abroad. Diak koma kayat nga ibaga dagitoy kenka. Ngem maasianak unayen kenka ken ti anakmo. Ibagbagak laeng ti pudno, ket adda kenkan a mangpaliiw iti asawam. Sige, Nanang. Aramidek ti imbagayo. Hello, Dennis. Lakay, pasensiakan a no itaak laeng a nakaawag. Nagpailiak ngamin, ket diak metten nasangsango ti nag-cellphone. Napanak nagbirok iti mabalinko a pagdagusan. Diak ngaminen kayat ti makikabbalay ken ni nanangmo. Ania? Ay, wen gayam, mangipaw-itka manen iti allowance mi ken ni baby. Awanen gatas ken diaperna. Sige. Agpaw-itakto a dagus apaman a makasueldoak. Agyamanak, lakay. I love you. Ayan ngay ni baby? Amangan no mabalin nga ipakitam met babaen iti video call. I-on mo ti video ti cellphone mo tapno makitak met. Naka-audio call ka la ngamin. Ay, ikua, lakay. Addaak ngamin ita ditoy computer shop. Diak ammo a kutien ti camera ditoy. Ania? Apay nga addaka dita? Kunak man no addaka idiay balay. Asino ngay ti mangbantay iti anakta? Ken ayan ti cellphone mo? Apay a saan nga isu ti usaram? Apay aya a nagadu a saludsodmo, Dennis? Basta mangipaw-itka. Iti kasta, adda allowance mi iti anakmo. Sige, bye. Mabiit laeng. Hello? Ay, unayen ti asawak. Sabalin sa daytoyen, a. Agsasaruno met ti message ko. Kitaek man. Ni met Jackie. Lakay, naka-ICU ni baby. Diak ammo ti aramidek. Awan a pulos kuartak. Adu ti agas a masapul a magatang. Mangipaw-itka a dagus. Apay ngatan? Ania ti napasamak iti anakko? Awagak man. Dina met sungbatan. Replyak lattan. Sige, baket. Mangipaw-itak a dagus. Kasaritak ti drivermi ta isun ti ibaonko. Addaak ngamin iti trabaho ket diak mabalin ti rummuar. Ngem ania kadi ti napasamak iti anakta? I-sendkon. Agpaw-itka manen, Dennis. Ania? Sigun kadagiti doktor a mangtamtameng iti anakta, masapul kano a maoperaan a dagus ni baby gapu iti sakit a laklak-amenna ita. Ania ngamin ti sakitna aya? Kua, nalipatakon ti imbaga ti doktor. Basta mangipaw-itkan. Iti kasta, adda gastusan ti anakmo. Ag-video call ta man. Iti kasta, makitak ti anakko. Ay, kua. Iniddepna manen. Diak makontaken, a. Sabalin daytoy nga agparparikna kaniak. Ti nasayaat, awagak ni Nanang. Ay, anakko, saan a masakit ti anakmo. Luklukuennaka laeng ni Jackie. Ania? No dika mamati kaniak nga inam, agdamagka kadagiti makaam-ammo ken ni Jackie. Iti kasta, maammoam dagiti ar-aramidenna. Nabayagen nga ibagbagak kenka. Ngem kasla dinak met ngamin patpatien, isakitmo met diay asawam. Saan met nga iti isakit, Nanang. Diak la kayat nga agrikiarkami. Ammoyo met nga addaak ditoy adayo. Diak kayat nga isu pay ti pampanunotek ti panagapami. Wen, ngem dika koma agbalin a bulsek. Pangngaasim, anakko. Agsasaruno manen ti message ko. Ni met Auntie Susan nga ikit ni Jackie ti nag-message. Nagatiddog pay ti mensahena. Basaek man. Hello, Dennis Barok. Diak koma kayat ti makibiang iti issue-yo nga agasawa. Ngem aglablabesen ni Jackie. Saan a pudno nga adda iti ospital ti anakyo. Kinapudnona, adda kaliblib-in ita ni Jackie, ket masikog daytoy. Kukuartaandaka laeng iti lalakina. Diakon kabaelan nga ilimed. Makonsensiaak unayen, Barok. Sinaamon ti kaanakak. Lipatemon, Barok. Oh, saan. Saan a pudno daytoy. Saan. Hello, lakay. Agpaw-itka koma manen. Awanen allowance mi iti anakta. Anakta? Wenno anakyo iti lalakim? Ne, ania kadin dayta nga ibagbagam, Dennis? Tunggal umawagka, kuarta. Kuarta ti ibagbagam. Pawpaw-itanka met. Amin a kiddawmo, it-itedko. Umutangak payen tapno laeng maipaayko ti kidkiddawem. Ngem lipliputannak gayam. Ania a lipliputan nga ibagbagam, Dennis? Awan kinapudnona dagita nga ibagbagam. Sika laeng ti lalaki iti biagko. Mamatika koma kaniak. Dikan aglibak, Jackie. Ammok aminen ti kalokuan nga ar-aramidem. Dennis, siak ti asawam. Siak ngarud koma ti patiem. Dika koma mamatpati kadagiti sayanggusen laeng. Awan kinapudno amin dagita impadamagda kenka. Diak kayat a madadael ti binukelko a pamilia. Diak kayat nga awan ina a mabangonan ti anakta. Isu a pakawanenka, ket pangaasim ta agawidkan idiay balay. Lipatek amin nga inaramidmo, basta agbalbaliwkan. Kua, Dennis. Mangipaw-itak iti pagpuonam nga agnegosio. Iti kasta, adda pakakumikomam. Kasaritak ni Nanang ta tulongannaka a mangaywan iti anakta, kabayatan ti panagnegosiom. Ania dagitoy a ladawan? Kitaek man. Naka-tag met ken ni Jackie. Ladawan ti lalaki. Andito lang ako. Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita at ang magiging anak natin. Excited na ako maging tatay. No kasta, agdendennada pay laeng dagiti awanan bain! Apay, apay a naaramidmo ti kastoy kaniak? Ania ti nagbasbasolak la unay kenka, Jackie? Apay, nagsakit. Nagsakit. Dennis, anakko, patibkerem koma ti pakinakemmo. Dimo itulok nga abakennaka ti gura ken liday a marikriknam ita. Nanang. Panunotem ti anakmo. Isu ti pagbalinem nga inspirasionmo. Iti kasta, makatrabahoka a naimbag, anakko. Nagsakit, Nanang. Kasla diak kabaelan. Apay a naaramid ti asawak ti kastoy? Apay? Diak met nagkurang a nangted kadagiti kasapulanda. Ngem apay a kastoy ti napasamak? Ania la unay ti nagkurangak aya, Nanang? Awan ti nagkurangam, anakko. Talaga ketdi a gatel daydiay a babai. Saan a makontento kenka. Isu a nagbirok iti sabali a lalaki. Nanang. Talaga a napuskol met ti rupam, ania. Adda pay la ganasmo nga umawag iti likudan ti inaramidmo a panangloko kaniak. Ik-ikkanka la ngaruden iti gundaway tapno agbaliwka. Ket urnosenta ti amin, ngem talaga gayam a natangken ti ulom. Awan pusom, Jackie. Awan asim. Pakawanennak, Dennis. Ngem ay-ayatek ni Romy. Ket diak kabaelan ti maisina kenkuana. Dika madanagan. Bayadak amin nga impawpaw-itmo. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Dika agdanag. Ibatik ken ni nanangmo ti anakta. Sikan ti makaammo iti ubing. Ammok a dimo baybay-an ti anakta. Masikogak, ket dandanikon ipasngay ti anakmi ken ni Romy. Agyamanak iti panagayat nga impaaymo kaniak, kabayatan ti panagkaduata. Kiddawak a lipatannakon. Apay, apay a naaramidmo ti kastoy kaniak, Jackie? Nagsakit. Apay a siak pay ti nakapasamakan ti kastoy? Kasta ti kinapartak dagiti pasamak, Miss F. No kasano ti kinapartak ti panagkallaysami, kasdiay met kinapartak ti panagsinami. Idi nalpas ti kontratak idiay Saudi, nagawidak ket ditak a nakita ken naarakop ti anakko. Adu ti mangibagbaga a kaing-ingasko unay ti anakko. Ket nagasatak kano gapu ta uray kasdiay ti napasamak kadakami ken ni Jackie, imbatina kaniak ti ubing. Agingga ita ket nasakit pay laeng kaniak ti napasamak. Nangruna no malagipko dagiti kalokuan nga inar-aramid ni Jackie kaniak. Pamrayak lattan ti aglulua no malagipko ti napalabas. Nangruna no kasdiay a damagen ti anakko no sadino ti ayan ita ti inana. Ni nanangko lattan ti makakaammo a mangiaw-awan kadagiti damdamagen ti ubing. No maminsan, adda dagiti gundaway a damdamagek ti bagik. No apay met ngamin a no siasino pay ti agay-ayat iti napudno ket isu pay ti malukloko. Ita, innemen ti tawen ti anakko. Imbatik pay laeng iti poder ti inak kabayatan ti panagtrabahok ditoy Macau. Ket madama nga ilaklakadko dagiti papelesda nga umay ditoy ayanko. Iti kasta, makapagdennakami metten nga agama. Damagko nga adda metten dua nga anak ni Jackie ken ti kadendennana ita nga isu ti lalaki a nangisina kenkuana idi nagam-ammokami. Wen, Miss F, nagsinnubliananda iti ex-na kalpasan ti panangikallaysak kenkuana. Nagsakit, nagsaem daydi a pasamak. Ket agingga ita, kasla marikriknak pay laeng ti sakit, ket diak ammo no aginggat kaano a malipatak ti saem nga impaay ti babai a nangliput kaniak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Dennis. Kenka, pagayam Dennis. Dumtengto latta ti panawen a makalipatka. Mariknak ti saem ken sakit iti barukongmo a manglagip iti napalabas. Ngem nagasatka gapu ta adda kenka ti anakmo. Italekmo amin iti Dios ket ikararagmo a tarabayennakayo nga agama, nangruna ti anakmo, kabayatan ti panagdakkelna. Dika agimula iti sakit ti nakem. Pakawanemon ni Jackie ket luktam ti pusom nga agayat manen. Sapay koma ta masarakam ti babai a mangipateg kenka iti napudno ken agbalin a maikadua nga ina ti anakmo. Ala kastan, pagayam Dennis, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.